Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok Kaitorni hao borok ha banta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago su. Abo to chini bukhukjwk masa, abo to jotono nugwi tongo. Social media o bo nukbai khna norok. Bono to jotono sini baina. Bini emon je serious condition, onek hamya. Tabuk jora tei bini treatment to choliya kho. Jokhon tei bini treatment cholina phano rang puisa to onek nango. Baire o twlangmani phano bono tubui ma phaikha. Tabuk jora tei bini bwsago jora tei kunu medicine kwlaiya kho. Bithi rok kunu ma chaya kho. Aboni bagwi bo tabuk chwng thangkha tini, kamse kam tabuk 5ta bajiwi tongo. 5ta baji tongo, chwng aswk phungni himi ongkhormani bono chubanani bagwi. Chwng kamse kam tabuk 5ta ni se chwng sogwi ya kho. Bono thangwi to chwng tini kisa misa thumkha, abono yapharwi kha boni family no. Chwng obo tini salsa ya. Hwnkhe chwng bwskango teibo agugwi teibo bini bagwi chwng bwswk wngwi man, chwng teibo logi rwlai ya khe chwng thumwi bono bwswk khai mana bo nailainai ta. Hwnkhe tini swk jora twi to chwng je mansak to rikha chwng tini first wngmani watwi ni jora wngwi bo ongkhor malai liya chwng. Hwnkhe nukmani bini nukhungo bo onek condition hamya no, onek nukhungo chukya no, je wngmani borok ba kheno chai tonglaio kaham rok khai. Tei kaisa hwnkhe ang chini je MLA tongnai, chini ba chini tabuk Ramchandra Ghat ni borok no ang kaisa koimung sano, norok thangwi bono kisa naikhai ba chubachuni bagwi onek chanai, tamni bagwi hwnkhe obo to kaisa chini borok. Buini nugwi tongo norok, buini borok se, borokni borok bwtwi khe thumwi borokno rang wngkui rwi tonglai, donation khai tong. Chini borokni bagwi se tabukbo masa phano nukjaknai kwrwi, bui khe bwtwi khe bo borokni borokno rang nini jeswk kurul phano wngthok borok kari rwi mano. Chini borokni bagwi hwnkhe chwng tabuk swk jora tei bono 2 lakh se kari manya khona, chwng swk khwnai tongmani. Aboni bagwino ang jotono no koimung sano, norok je wngwi mansak, 10 teka wngbo, 5 teka wngbo, twi rokno chuba kha hwnkhe belai hamnai, jotoni no jora phaio, somoi phaio, ani saka bo kwlai mano, ani wngphuru bo bui sai mannai, buini wngphuru bo ang sai mannai, oboni bagwino jotono loge rwna nangnai ta. Hwnkhe ang to aswkno hwnkhe jotono no hambai. Kai Tini boro boro thaino rang thumlai kha bo jaga bo jaga. Chwng to tini chini area o hwnkhe to je Ampra area tongmani, chini Ramchandra Ghat tongmani. Tini chwng school o thangkha, ar pore chwng onek DM office rogo thangkha, onek nini camp rogo thangkha, joto jaga no chwng thumbai bazar wngtho nini je dugan tongmani jotono wngkoi phaikha. Kunu chwng oborokno lachina nangya, ta lachi bai di norok bo, lachiwi chini borok kunu dino mai masaya. Chwng lachiyawi kaisa no kaisa logi riwi bono chubai mankhai se abo se borok kok, abo se kaham. Aboni bagwino jotono no sana muchungo, norok bo ta lachidi, obo hai kheno norok school o thumdi, nini ba bazar o, nini ba joto jaga no norok thangwi mano. Chini bukhukjwkno to norok nugwi no tongna. Bini onek hamya o kwlaijak no tongo. Chwng tagwi nugwi phaiwi ang buma kabo nukmani bagwi bo ang dukho nangkha. Kwrwi ni bagwi no obo hai wngo, chwng gwnang khai to chwng bo obo hai nanglak khamu loge kebo no chubana nanglak khamu. Bo kwrwi ni bagwi no tini buma mukti kwlai tongo. Nogo mai tothora thaya khe wngna nango. Aboni bagwi no kaisa no kaisa walaiyawi, joliyawi, wngkoyawi, twi borok rokno 10 teka, 5 teka je manwi rimani obono belai borok kok wngnai ta. Ani khai to obono wngnai. Hwnkhe Sanjana ni nogo thangwi buma buphani hai nok tam sama bo bo hai tabuk rok sori. Buma buphani yaktwi to chwng khwnai mankha bini sori to tabuk onek barijak. Je phungni hoiteno khwnakha, bini ama sao phungni hoiteno sori barijak hinwi sakoro. Ang call khai phuru no saka. Hwnkhe ba bini yakung rok bo bini je sir koroma hai roro rara rok wngjago, chwng je bwsak sakrub kai wngkumani obo hai. Enek bo kosto ta, bo kabui tongo, wngkoi tongo, chwng bo kabui tong phano to chwng bo chukyani bagwi to chwng khai maya bwla. Chwng aboni bagwino tini chwng buini thani lachi bo lachiya hai khe chwng 10 teka, 5 teka manbo chwng je mansak tini chubai ri phaikha. Aboni bagwino tini to borokni tabuk swk jora twi khwnamani chini je Ramchandra Ghat wngtho, ADC ni wngtho, kebo no thanai kwrwi kho. Borok kisa thangwi naikha hwnkhe MDC, MLA borok thangwi naikhe to belai chanai. Tamni bagwi hwnkhe o twi rokno doti doti je wngwi mansak. Chwng hamri mankha hwnkhe bobishoto chwngbo teibo obo hai khe bwskango yapri sai mano ta. Hwnkhe tini swk jora twi to aswkno wngnai, bwskango norok teibo nukgano. Chwng bwswk jora twi bono logi rwui tongwi man, bwswk jora twi thangwi man, abo to norok jotono nugwi tongano. Kai aswkno ta, hambai. Hwnkhe norok age rogo borok chuba kha, bo hai khe namo da puila chuba mani? Ang to Tipra People Foundation ni hoite se phaio. Obo to chini tabuk chini kaisa society wngwi se chini para ni logi wi wngkoi phaio. Ang to Bangalore o norok to saimano Tipra People Foundation hwnkhe sabo tong sabo kwrwi jotono saimano. Tabuk swk jora twi to chwng otwino hwnkhe to onek borokno to chubai phaikha. Kwthwi thangnai rokno je wngkuma bo chwng masano phano ayango kaisano phano toniya, yango mamung jotono no pathogo. Tabuk swk jora twi chini je chwng samung khaimani, chwng kaisano phano bwkha bairiya ko, chini je mantwi chwng chubaino khaino samung tak swk jora twi chini borokno chwng naino tongkho baire wngthu nini all India, nini Hyderabad, Kerala, nini Chennai rogo, Bangalore rogo naidi norok nugwi tongo, norok news bo nugo. Bobo hai, bobo haino chwng, bobo hai khe roho, chwng blood donation onek khaio chini borokni bagwi. Tophano chini borok rok khe uansukmani kwrwi wngwi thango. Aboni bagwino nwngna sana o ta torjak bai di chini borok rok. Kisa misa norok bono wngkok kha hwnkhe ba belai chanai, phai nai phaikha hwnkhe ba onek chanai. Je social media ni hoite phano chini je tongwi tongnai rok, para ni member rok, ba nini chairman, je society ni nini je tongnai rok, nini ba student rok phano jesa phano bono kisa phai nai phai mankha hwnkhe belai chanai. Ang abono jotono no hamjakma yapharano jodi no bono nai phaikha hwnkhe. Sanjana ni bagwi tam kok kwchanai lukurokno je chubaya tabuk swk jora tongnai rok? Tabuk swk jora twi to je chubaya tongnai rokni bagwi hinkhe ang o borokno to belai sana muchungo ani bwkha baino. Borok je mansak bono chuba khaiba belai chanai, tamni bagwi hinkhe norok nugwi manna bono video bo nukkhana. Chwng sama twi norok wngkuk jaya hinkhe norokni mokol bai norok phai naiman phaio bono. Bobo hai bini serious choliwi tong, bobo hai wngkoi tong. Mai tabuk bo se bo chai miya kho, khopsa sao, khopsa saya. Obo to jotono saimano, nogo bobo hai choli tong khana. Ani nogo wngkha hwnkhe abo ang bo saimano, ang mai totra thangya wngo, abo joto borokno wngo. Nogo obo hai kwlai kha hwnkhe joto borokno chwng salsa luma bai se bwswk kosto nangwi thang, tangwi mai chai miya tangwi kha. Obo kaisa bini kuno normal boya, obo onek kotor, abo bo norok saimano bobo hai. Bini chwng mwtaino to suron khainai, bini kaham kwrwng khai bono disa chwngsa chakhai phunuk mankhai ba onek chanai, chwng bini bagwi surimangno tongnai, mwtairokno bo chwng wngkhuino tongnai, bono kaham kwrwng khai ri mankha hwnkhe. Kai ang to swngno sachinai, hwnkhe hambai, norok kunu sana da? Hwnkhe nokni logi o tini sab sab tong, bung khe sai khna. Ani logi to tongo, yango chini Akash bai tongo, hwnkhe bo Raju tongo, tei onek borok tongo, iko yang tongo, hwnkhe bini mung to ang wngkhuliya, hwnkhe tabuk teibo tongkhu. Chini tong phano borok sopai maliya, tang hwnkhe borok bo kamni bagwi kisa bo stop ma khlaikha. Hwnkhe khwna rok hwnkhe norok borokno nugwi manano. Chwng obono kam tong phano chwng kam dua rino chwng bono je mansak chwng obono khaino tongsinai chubawi. Kaswngno jotono no lukurokno hambai ma yapharo kaswngno.